Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Gloria a Dios. Aski alwakiphanaya, munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatix siempre ist'apxta Radio Tercer Éxodo. Jumanakax suyapxta sapa sábado willjta qhantatinaka. Ukhamarakiwa Radio Tercer Éxodo mayacht'asiwa Radio FM Wankani lugarana, Perú. Radio Red Wankani. Khitinakatix también uksa chiqanxa suyapxta sapa sábado willjta qhantatinaka, jumanakaruwa arumt'anipxsma jumanakan jilatama hermano Lino. Alaxpach Dios Awkixa taqi jumanakaru bendispan aka sábado willjta qhantatina. Diosax akan churaskistu todavía, graciap tuqi todavía, Diosax mä semanampis mistuyaskistu, ukhamipanxa siemprepuni muntan jumanakaru parlt'aniña Diosan arunakapa. Ukapachparaki arumt'araktanwa, khitinakatix siempre aka Bolivia, más que todo departamento de La Paz, ist'apxi diferentes provincias. Jumanakaruwa arumt'anipxsmaxa, porque provincia lugaranakanxa mayor partexa aymar laxra parlasiripxiwa. Aka programaxa aymara parlt'asiri jilanaka kullakanakatakiwa wakist'ata. Diosax ukhamax bendispanaya. Diosaruwa wali yuspagartan, todavía mä kutimpis permitiskistu aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi jumanakan jakawinakamkama purt'aniña. Ukhamax aka alwatanxa muntanwa yatiyaña, janira Diosan arunakapar mantkasinxa, kunjamatix Diosax yanapt'istu voluntadap tuqi, ukasti Tabernáculo del Señor Jesucristo, zona Villa Huayna Potosí, jay ukawjankchixaya. Ukkhan jiwasax Diosarux yupaychasktan sapa domingonaka, miércoles jayp'unaka, Diosarux siempre suyt'ataski, tantacht'asisa, walja jilanakampi, kullakanakampi, Diosan arunakapa parlt'asisaraki sapa servicionakana. Ukhamaxa domingo willjta qhantatitxa, siempre jiwasax Diosaru uñtawaytanxa, ya hasta 9 de la mañana qallantawaytan cultxa. Chika urkama, ukatsti samart'araktanwa jayp'u arum tuqiruwa, 6 jayp'u horasata qallantaraktanxa yaqha servicio de culto. Diosax bendispan, ukhamaraki miércoles jayp'unaksti, 7 chikatani arum horasatwa, ukawjanx tantacht'asiraktan Diosar servisa, Diosar q'uchusa, ukhamarak arunakapa parlt'asisa. Jay ukhamawa Tabernáculo del Señor Jesucristo, zona Villa Huayna Potosí, Alto de La Paz. Jay ukawjanxa Diosar suyt'asktanxa. Jichhaxa munata amigos, hermanos, también munaraktanwa, porque walja jilanak kullakanakaw ist'apxi aka Radio Tercer Éxodo, más que todo aymar parlt'asirinaka, ¿no? Utjistaniw mä reunión ministerial. Diosan arunakap arst'iri jilatanakaw tantacht'asiñäni. Evangelistas, maestros, pastores, taqiw ukanakaw tantacht'asiñäni. Jichhüru, jichhüru, yasta. 9 de la mañana ukhatwa qallantasini reunión ministerial. Ukansti apasitaskaniw parlt'asiñataki, profundizañataki, mä tema kawkiritixa Diosan khitinitapaxa, jilata Villa Mario Branham jupax arst'aniwayi qullana jay tuqi, Diosan munañap tuqi mä tema, ukasti principio y fin de la dispensación gentil. Jay uka tuqitwa parlt'asiñäni uka reunionanxa, uka tuqitwa profundizañäni. Castellanox satawa principio y fin de la dispensación gentil. Aymar arunx sañ munarakispawa, qalltapa tukuyapa gentilenakana tiempopa. Ukhamaw entiendsnaxa. Ukhama gentilinakan qalltapax utjiw qawqha tiempos Diosax churi. Y qawqha tiempons tukt'ayarakini, taqi ukanakwa qillqt'ata Santa Bibliana, ukhamarakiwa Diosax aka tiempona khitinitap tuqis qhanañcharakistu. Ukhamax gentil markana utjiw qalltawipa, utjarakiwa tukt'ayawipa. De acuerdo a la Biblia. Jiwasax yattanwa, judionakatakix utjarakiw mä tiempo. Ukasti Bibliax siwa Daniel libronxa 70 semanas proféticos. 70 semanas de Daniel. Bueno, ukax Diosan arupawa, judionakataki, pero gentil markatakix utjarakiwa mä tiempo Diosax churaraki. Judionakatwa juti aka evangeliox, inti jalsu tuqiw juti, intimpiw juti Diosan arupax. Jichhax yastakipuniw gentilinakan tiempopax tukusiski. Yasta arrebatamiento, rapto ukampix yasta tukutakipunïxaniwa. Janiw juk'amp utjxaniti gentil uraq tuqinxa, diferente nacionanakan janiw utjxaniti. Salvacionasa janiw utjxaniti. Perdón jikxatañasa, después del arrebatamiento. Ukharux yasta taqikunaw tukusxani, ukatsti aka qullan evangelioxa pasawayxaniwa judionak tuqiru, wastatampi judionak tuqiruwa, Israel marka tuqiruw pasawayxanixa. Kunja importantis uka arunakax, Diosax aka tiempon qhanañchistu. Jay ukathawa aka mensajenkiri Diosan servirinakapax, ministros, pastores, jupanakax parlt'asiñanix jichhüru sábado, ukasti principio y fin de la dispensación gentil. Jawka tematwa parlt'asiwayañanix ukhamaxa, walja pastoranakaw purt'anipxani seguramente, ñiyaw yasta confirmación, jupanakax apayanistu, nayax ukankaw, nayax asistiw sasa. Campo chiqanakatha waljaninakaw purt'anipxani, Andamarca, Tiwanaku uksats purintanipxani, ukhamarakiwa Taraco lugaratsa purt'anipxarakini, ukapachparakiwa provincia Camacho, Ch'uxaskiya ukawjatsa purintanipxarakini, ukhamarakiwa Altupata lugaratha, diferentes zonanakatha purt'anipxanix, Diosan servirinakapaxa aka tantacht'äwiru. Ukhamax wali kusisiñaniwa, creetanwa que Diosax bendicistaniwa wawanakaparu. Ukhamarakiw purt'anipxani departamento de Oruro. Ukawjat purt'anipxani Diosan servirinakapaxa. Ukhamarakiwa Cochabamba lugaratsa purintanipxarakini diferentes zonas. Bueno, Diosax bendismanistanwa, nanakax yasta wali kusisiñampiw suyt'asktan, Diosan wawanakapax purt'anipxañapa, ukatsti nanakax katuqt'añani wali kusisiñampi, ukhamatwa jupanakampixa uka Diosan arunakapata parlt'asiñani, maynit maynikama yanapt'asisa, ukaxsti wali bendicionaniwa, ukhamata iglesianakasanxa parlt'atañaparaki uka temanak tuqita. Juk'ampinaka ukhamaxa, Diosax bendispanaya, ukxarusti sábado, sábado jichhayp'u, jayp'u tuqirux utjarakistaniwa más servicio de culto, Tabernáculo del Señor Jesucristo ukana 6 jayp'u horasatwa qallantañänixa. Servicio de culto. Jisa, diferentes jilatanakaw purt'anipxarakini. Ukhamarakiwa ministros, pastores, jupanakasa kiraqtapxanixa, jupanakampi junto yasta Diosaru q'uchuwarakiñäni, arunakapsa palt'asiwarakiñäni, jay ukhamawa, uka jisk'a fiesta, fiesta, Diosax wakichawayi sábado jayp'utaki. Ahora domingo, domingo, domingo urusti, jisa, waljanipuniw también tantacht'asiñäni, mayacht'asiñäni, ukatsti juntukiwa diferentes lugarat purt'anipxani, creyentenaka, pastoranaka, diáconos, taqi jilanaka, kullakanaka, mä culto unido, mä compañerismo utjistani, ukasti alquilt'awaytanwa mä tinklado, ukasti jikxatasiwa Alto Lima, Alto Lima, tercera sección, jay uka ujitana, yasta niya zona Huayna Potosí, uka qurpthapimpi, Alto Lima, avenida Sucre, wali uñt'ata, feria de lunes, feria de lunes, lunes qhatuxa, jay ukankiwa, mä jach'a tinklado, ukanwa tantacht'asiñänixa. Bueno, tabernáculo del Señor Jesucristo ukax yasta phuqarxaspaya. Waljaninakaxa yasta ni apayanxchistuxa, nayax ukankaw iglesiaxampi, nayax ukankaw, jay ukhama. Así que kusistanwa, ukhamax ukatwa alquilt'awaytanxa, uka jach'a tinklado, ukankañäniwa, uka jach'a servicio de culto, Diosar yupaychawayñäni, Diosan arunakapsa palt'asitarakin uka lugaranxa, Diosan bendicionanakapa katuqt'awarakiñäni. Kunja kusisiñas ukhamaxa. Ukhamasti munata jila, munata kullaka, Diosax taqi ukanak wakispanaya, gloriapataki, gloriapataki. Ukax simplemente mä ensayoniw, porque mä uruxa, ukhamarakiw aka uraqpachata Diosan jak'aparux purxañäni, uksata, aksata, kunayman laxra parlirinaka. O ch'iyara, janq'u, q'illu, taqiniwa Diosan jak'apankxañäni, Jesucristo tuqi awatita. Jan mayampi jaljtxañataki, jan mayampi separasxañataki. Jisa, kuntixa aka uraqin tantacht'astanxa awisasaxa, entonces ukax simplemente mä ensayokiwa. De todas maneras, nanakax concedertanwa como mä fiesta espiritual. Ukhamaxa khitinakatix tal vez ist'asipkstaxa, Altupata, diferentes zonanakana, jumax también invit'atätawa. Sitix jan utjkchi jumanx mä iglesia, jan todavía asistksta kawkharusa, jumax invit'atätawa, jila kullaka, past'anisma jumaxa, domingo, las 9 de la mañana, 9 alwa horasatwa qallantañänixa, chika urkama, chika urkama. Diosar yupaychañäni. Q'uchunakampi, seguramente utjarakiniwa especial q'uchunaka. Ukxarusti alaxpach Diosana qullan arunakapa manq'asiwayañäni. Ukawa mä servicio de culto, ukasti Jesucristoru luqtata. Domingo jiwasax amtapunstanxay Jesucriston jakatatäwipa. Jiwasatakix ukatwa fiestax sapa domingosa. Ukhamax aka awisanxa, qharüru domingoxa, mä culto unido, walja iglesianakaw jikthaptañäni, jupanakampiw junto Diosarux yupaychañäni. Ukhamarakiw jumaxa, munat jila, munat kullaka, awist'am, vecinomarusa, jilanakarusa, kullakarusa, awist'am. Transmisión apasiskaniwa Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Ukhamax Diosax bendispan taqi khitinakatix irnaqapxi aka Radio Tercer Éxodo uksanxa. Gerente Juan Carlos Mollericón jupan p'iqt'ata. Ukhamax yasta trabajirinakax niyapuniw yasta. Jupanakax yasta alwata, alwata yasta sartasxixa preparxañataki uka culto, culto. Jichhüruxa Diosan bendicionanakap katuqañataki almanakasataki. Ukhamax Dios ch'amchurpan taqi jilanaka khitinakatix trabajapxi aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqina. Ukhamax jach'a bendicionaniwa, khitinakatix ist'apxtax, jumanakax ist'asipkakim uka servicio de culto. Qharüru domingo, ukhamaraki jichhayp'u, jichhayp'u, sábado, 6 tarde horasatwa, cultox también qallantasini. Ukhamasti, Dios bendispan, ukaw también jumanakaru awist'aña munapxaraksma. Janira Diosan arunakap lïtkasina. Ukhamaxa, Diosay bendispanxa, ch'amañcht'añ muntanwa, hermanos del Tabernáculo del Señor Jesucristo, diáconos, hermanos síndicos, ukapachparaki q'ust'ayir jilanaka, músicos, kullakanaka, khitinakatix janchin bendicionanaks, jumanakax yast luqt'awapxata visitantenakaru, jumanakaw también arumt'atäpxta, Diosax jumanakar bendispanaya, jiwasaxa kusisiñampi katuqt'añäni jilanakasaru, kawkhanakatxay purintanipxchini, Mä urux jupanakampi junturakiñäniw alaxpach qhapaq markanxa. Ukhamaxa, Dios bendispan, y taqpacha jila kullaka khitinakatix asistanxa Tabernáculo del Señor Jesucristo, jumanakaruw satäpxtaxa. Alwat alwata yasta ni sartasxañamawa. Yanapt'añaw wakisi. Yanapt'añaw wakisi, armt'añataki, qunuñanaka taqikunaw wakisi, Tinglado de Alto Lima ukawjaru. Ukhamaxa colabort'asiñaniya, jila kullaka, niyaw jumanakax anunst'atäpxta. Ukhamax Dios bendispan, ukaw también awist'awaytanxa, aka alwatanxa. Janira Diosan arunakaparu purkasina. Ukhamaxa, hermanos de Perú, jisa, jumanakax jak'ankapxasmaxa, jutapxarakchismaxaya, pero jichhax jumanakax jaypacharakipï, ukampisa jumanakaxa Radio Tercer Éxodo uksa tuqiwa ist'awayapxäta, uka servicio de cultos, sábado, 6 jayp'u horasata, ukhamaraki domingo, qharür domingo, 9 alwa horasatpacha qallantataskani. Jumax ist'askakitawa Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Ukhamasti Dios Awkiy bendispan, jupaya voluntadapa lurasrakpanxa. Ukhamaxa, mayampis, mayampis invit'awaytanwa, khitinakatix todavía jan iglesianipkta, jan asistipkta, jumanakax purt'anipxam. Familianakamps irpaniwayapxam. Wakisiw Diosan arunakap ist'aña, Diosan arunakapax alman manq'apawa, Diosan arunakapaxa chiqpachapiniwa, almaru ch'amanchi, almaru ch'amanchi. Ukatxa wakisiw Diosan arunakap ist'aña. Tiemponakaxa yasta tardiwa, wakisxiw Jesucristoru makhatxaña. Sitix todavía janir jumax Diosar katuqksta chuymamaru qhispiyirimatxa, akaspha hora, akaspha tiempo. Ukhamax jumaxa invit'atätawa purt'asinkakim. Tinglado de Alto Lima, Avenida Sucre. Feria de lunes, ukawjar purintanim. Qhanapuniw yasta ukawjanxa, yasta autonakax fila, filasiskani, creyentenakas yasta purintasipkani uksata, aksata. Ukhamaxa, Diosay bendispan. Jichhakucha, alaxpach Awkiru mayt'asiwayañäni, ukatsti Diosan arunakapa parlt'asiwayañäni jumanakampi. Ukhamaxa, taqinisa Diosaru jak'acht'asiñäni. Señor Jesucristo, yuspagaransmawa aka alwatana, may kutimpi jumax permitista, aka radion jikxatasiñaxa, qullan arunakama parlt'añataki taqi ist'irinakaru, taqi wawanakamaru, tal vez machaq almanaka, machaq familianaka, tal vez. Khitinakatix aymar laxra parlt'asipki, jupanakatakiw aka programax, Señor. Yanapt'itay aka alwatanxa, kawkiris arunakamax wakist'ata, siempre arunakamax mä textos, pä textos liyt'asipxäxa, jach'a bendicionapuni ukax. Señor Jesús, jumax p'arxtayam, aka sábado willkta qhantatinxa, khitinakatixa siempre sapa sabadonaka ist'apxi, jupanakaru, Señor, tanto khaya Perú lugaransa, Wankani uka lugarana, Radio FM, Radio Red Wankani, khitinakatix siempre jupanakax suyapxi, Señor, bendicim jupanakaru, ukhamaraki Dios, yanapt'arakim khitinakatix wali alwat irnaqapxi aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqina, jupanakarus bendist'arakim, ch'amañcht'arakim. Nayats amt'asirakit, Señor, jumay lakaxs usam, amuyuxs usam, enteramente nayax jumaru katuyasma, jumaya Dios, aka instrumento tuqi arunakama taqi, taqi ist'irinakaru parlt'awayam. Jay ukham sasa mayt'asma, Jesucristo santo, bendito sutimaru, ukhamapan. Ukhamapan. Diosay bendispan ukhamaxa, munata jilanaka, kullakanaka, bueno, pasirinakanxa, niyaw parlt'anipxsmaxa, y Señor Jesucristoxa, jiwasana espososätapa, jay uka tuqitxay parlt'anipxsnaxa, niya paya programanakana. Y aka alwatansti, solamente mä parte muntha parlt'aniñ jumanakaru, ukasti q'ucht'añ tuqitha, Diosar yupaycht'añ tuqitha. Jisa, uranakax ratukirakiw jalarakixa, yasta jiwasax urar purxañasarakïchixay jichhüru fiesta, fiesta. Ukasti taqi ministros, pastores, Diosan sirvirinakapampi mä reunión, mä tantachasiwi, mä conferencia. Bueno, ukarux yasta uraru ukankañasax, ukhamaxa apurt'asiñaniya, Diosaw yanapt'istani. Ukhamaxa, a ver, Colosenses capítulo 3 thaqt'asiwayapxam, ukhat liyt'asiwayañani, qalltañataki q'uchuñ tuqitha, aka alwatanx parlt'asiwayañani. A ver, kamsich Diosan arunakapax. Akham sasaw qillqt'ata, Colosenses capítulos 3, versículos 16, jay uka parte liyt'asiwayañani. Nayaw liyt'anixa, jumanakax qillqaqt'asipxamsa aka textonaka, Biblianistaxa naya chikas liyt'arakismawa. Ukhamaxa castellan arunxa akham sasaw si. Colosenses capítulo 3, a ver, versículos 16, ukawjat nayraqataru, Diosan sutipxaru liyt'asiwayañani aka qullan arunaka. La palabra de Cristo habite en vosotros en abundancia, en toda sabiduría, enseñándoos y exhortándoos los unos a los otros con salmos y himnos y canciones espirituales, con gracia, cantando en vuestros corazones al Señor. Gloria a Dios, gloria a Dios. Kunja musq'as uka qullan arunakax. A ver, mayamp liyt'ani aka versículo 16, castellano laxrana. La palabra de Cristo habite en vosotros en abundancia, en toda sabiduría, enseñándoos y exhortándoos los unos a los otros con salmos y himnos y canciones espirituales, con gracia, cantando en vuestros corazones al Señor. Diosa bendispan uka suma musq'a arunakaru. Diosan arunakapaxa sinti musq'apuniw. Diosan arunakapaxa sinti kusiskaya, jakañaraki. Janiw Diosan arunakapax, Diosan arunakapjamax khitins utjkiti. Janiw khiti jaqins utjkiti. Diosan arupakiwa jakañax. Diosan arupakiwa misk'it sipan juk'ampi musq'ax. Diosan arupakiwa qurit sipansa, qullqit sipansa wali walurani. Kunja kusisiñas. Munata jila, munata kullaka. Aka alwatanxa muntwa jumanakaru parlt'aniña aka qillqatat fundamentoni, q'uchuñ tuqit, Diosar yupaychañ tuqit. Jisa. Akanxa última parte aka versiculonx siwa, Diosan arunakapax. Con salmos, himnos, canciones espirituales, con gracia cantando en vuestros corazones al Señor. Con himnos y canciones espirituales. A ver, uka parte, wal walumax ist'am. Janiw cualquier q'uchu, janiw cualquier canto. Jan ukax wali ajayun, wali ajayun inspirata, wali ajayun jawt'ata, wali ajayun suma q'uchunakampi Diosaru kusisïkiri, Diosäk'kama purkiri, mä panqara uñtata, ukhamaraki mä suma q'apkir qulläkaspas, jay ukar uñtata, Diosanak'apkam purkiri. Espiritual, ajayun q'uchunakampiw q'uchuñasax wakt'istu, munat jila, munat kullaka. Aka tukuy tiemponakanx janikiw ancha aka arurjamax Diosarux q'ucht'atäxiti. Jichhüruxa evangeliox mayjt'awayxiwa. Kunjamatix taqikunas modernöxi, jay ukhamarakiw yasta moderno. Pero Diosan arupan janiw utjkiti sañäni moda. Janiwa. Diosan arupax kunjamatix qillqatäki ukhamakipuniw. Wasüru, jichhüru, wiñayansa, wiñayapa. Jaqiki urasax mayjt'ayi taqikunas. Supayaw jan munkarakiti, kunjamäkitix ukhama, Diosan arupax kunjamäkiti ukham mantiniña. Supayax siemprepuniw yasta mantani, mayjt'ayañataki, q'iwjañataki. Jay ukatwa aka tiempo, aka tiempona q'uchuñ puntunxa wali mayjt'atäxi. Janiw q'uchüxiti, jan ukax aliq mundo kantanaka. Jisa, niyas thuqhuñanakar uñtata, jay ukhamanakakïxiwa. Janiw qullan ajayuna, verdaderamente irpata, qullan ajayun suma jawt'ata q'uchunakäxiti. Pero sin embargo, Diosan arupax parlaskistuwa, himnos, canciones espirituales, espirituales, con gracia, cantando en vuestros corazones al Señor. Munat jila, munat kullaka, walja q'uchunakaw utji, nayra antiguo q'uchunaka. ¿Ve? Uka q'uchunakaxa wali qullan ajayun yanapt'ata, ukham q'uchunakawa. Diosax apti chachanaka, warminaka, jupanakaru inspiri, ajay tuqi, ukat jupanakax Diosan yanapt'apampi, Diosat mayt'asisa, uka q'uchunakx apst'awayapxi, uka q'uchunakawa, awisax jachanak wartayistu, uka q'uchunakampiw Diosarux jak'achastan, ukhamaw Diosatakix aski. Pero aka tukuy tiemponakanxa, janikiwa uka nayra q'uchunakax amtatäxiti. Armatakïxiw. Ukaw jach'a llakisiñax. Ukaw jach'a llakisiñax. Jisa. Ukampis munat jila, munat kullaka, jumanakaruw parlt'anipxsma. Jumaxa mantinisktati uka nayra antiguo himnarionaka. Jan ukax yasta mundo thuqhuña, jay uka musicanakampikïxtacha. Ukax espiritualat, janich espiritualak, a ver, jumax disciernim. Pero akan Diosan arupax sistuwa espiritual q'uchunakampi. Ukampiw jiwasax Diosarux yupaychañasa. Diosarux uka q'uchunakaw agrade. Q'uchuñanx siemprepuni utji mä bendición. Diosax q'uchunak taypinwa jakasi. Awisasaxa q'uchunakaxa pachpa ajayuruwa puriyani chuymanakaskama, aun tantachäwinakasansa. Yast ukhamat Diosan arupax pachpa Diosäkaspas ukham jiwasanakaru ch'amanchañapataki, jiwasanakaru bendiciñapataki. Entonces q'uchunakax jant'aktiwa mä suma ambiente, mä ajayuna, wakist'i, wali suma apthapt'kaspas, prepart'kaspas, wali suma, alaxpach Diosax saraqanispa ukat jiwasar bendisistaspa jay ukhama. Ukatakiwa q'uchux. Ukatakiwa Diosar yupaychañaxa. Salmos libronxa parlistu mayormente q'uchut parlistuxa. Salmo librox casi casi q'uchukamakiw. Pero ukankiwa wali jach'a mensajenaka. Y aka alwatanxa simplemente mä parte salmo munt liyt'aña. Aka q'uchut parlkasina. A ver, Salmo 98, versículos 4, ukawjanxa akham sasaw qillqt'ataraki. Salmo 98, versículos 4. Cantad alegres a Jehová toda la tierra. Levantad la voz y aplaudid y salmead. Salmead a Jehová con arpa, con arpa y voz de cántico. Aclamad con trompetas y sonidos de bocina delante del Rey Jehová. Gloria al Señor. Versículo 7, ukanx saskakiwa: Brame la mar y su plenitud, y el mundo y los que en él habitan. Los ríos batan las manos, los montes todos hagan regocijo delante de Jehová, porque vino a juzgar la tierra, juzgará al mundo con justicia y a los pueblos con rectitud. Gloria al Señor. Kunja musq'a arunakas akanki. Yupaychapxam sixaya Diosaruxa, kusisita, kusisit chuymampi. Cantad alegres a Jehová. Munata jila, munata kullaka. Jumax tabernáculo ukaru, Diosan utaparu, o casa de oración, o iglesia, kamstas jumaxa. Urasax sartaxa, janikiw kusisita Diosarux yupaychktati. A vecesax q'uchtaxa janikiw entiendktati. Q'uchuñaxa amuyt'amp entendimientompiw q'uchuñasax. Ukapachawa uka q'uchxarux Diosax jumar bendecitam. Ajayux yastap. Mientras jumax q'ucht'atax entendimientompi, chuymamax ch'allxtani, inas kusisiñat jumax jachanak guardarakchïta. Porque q'uchunakaxa kusisiñwa churistu, Diosarus kusisiyarakiwa. Ukatwa aka Salmo libronx sixa: Cantad alegres a Jehová toda la tierra. Diosarux wali kusisiñampiw wakisi, yupaychaña, q'uchuña. Janiw pä chuymampiki, jan ukax taqi chuymampi. Diosat akhamapuni. Janiw jiwasaxa Diosan utaparux sarktanti jaqir q'uchuri. Janiwa. Janiwa pastorar q'uchur sarktanti, ni diacononakarus. Jan ukax jiwasax Diosar q'uchur, Diosar yupaychiriwa sarañasax. Iglesian jiwasax yupaychañasaw Diosaru. Kusisita chuymasampi. Jumatix kusisit chuymampi, yasta jumax taqi chuymamampi Diosarux yupaychätaxa, llakitästas, o uka llakisiñamax tukusiwayaniw, pasawayaniw, kusisiñaw kutikiptxani. Usutästas, qullatäxasmawa, qullatäxasmawa. Kuna yant'anakankstas, jumax espiritual q'uchunaka. Taqi chuymampi, kusisiñampi Diosar yupaychätaxa, uka yant'anakas atipjatapunïspaw Jesucristompi. ¿Ve? Depende, depende. Kunjams Diosaru yupaychtan, kunjams Diosaru q'uchtan. Yaqhipanakaxa janikiw chuymatpach q'uchktanti. Eso sí, a veces utanska ukhans wali jach'at parltanx, pero Diosatakix janiw Jach'at q'ustiktantixa. Porque akanx siwa aclamad. Aclamad. Mä arux sarakiwa, levantad la voz. Kamsañ munix levantad la voz, ukax jach'at q'ust'am. Taqi pulmonamp Diosarux q'ust'am. Ukxarux siwa aplaudid. Amparanakampis jumax t'axllirt'am Diosataki, porque jupachaxay reyin reypax. Ve. Taqi ch'amamampi q'ust'am. Gloria a Dios. Jisa. Jiwasanakaxa janiw akankirïktanti. Jiwasax pasajerokïtan aka uraqinxa. Jiwasan wiñay markasax Diosan jak'apankiwa. Ukat Antiguo Testamentonx sixa: "Cantad, oh hijos de Sión, dad voces de júbilo, hijos de Jerusalén." Kunja kusisiñas. Ve? Kusisitay q'ust'am, alaxpachankir wawa. Taqi chuymamampi q'ust'am. Kunja kusisiñas. Jiwasax siemprepuniwa Diosan utaparux sartan, servicio de culto ukaruxa, Diosar yupaychiri. Nayraqatx yasta Diosat mayt'astan, ukatsti yasta Diosaru q'uchuntanxa. Jilanakasampi, kullakanakasampi q'uchuntawaytanxa. Kusisita. Yasta ukharuw Diosax saraqani. Ukharuw Diosax bendicistu. Ukharuw arunakapas puriniraki. Ukampiw almasax ch'amanchata. Ukhamarakiw Diosas jiwasanak taypin kusisi. Jisa. Taqiw Diosarux yupaychapxi, kunjams aka textonakan liyt'atanx. Qullunakas Diosarux yupaychiwa. Taqiw yupaychañapa Diosarux. Ukampis jaqix janiw amtasxiti aka tiemponxa. Jupanakax jaqin lurat diosanakaruw yupaychapxi. Ukaruw wal yäqapxi. Pero chiqpach verdadero Diosat, khititix jakañ churkist, khititix jalls puriyanki, khititix intips qhanxataykit, uka Diosatxa armasiw jaqix, ukaw jach'a llakisiñax. Pero jumaxa munata jila kullaka, jumax Diosar asiptxstaxaya, jumax creyentexstaxaya, jaya maranaka creyente. De repente mayninakax tal vez machaqakirakichi, entienderaktanwa. Ukampisa, jumax yatiqam Diosar yupaychaña. Q'uchuña. Q'uchuñax wal importantiwa. Janiw p'inqasiñasäkit Diosar q'uchuñaxa. Kunapachatix jumax taqi chuyma q'ust'ataxa, bendicionax warxattanini jumxaru. Jach'a kusisiñaniw jumataki. Ukhamasti, alaxpach Diosaxa bendispan, y mä textompi liyt'asiwayñani, ukatwa a ver yaqha mä q'uchu ist'awarakiñan, pero antes mä texto munt liyt'aña. A ver, Hechos, capítulo 16. Hechos librona. Capítulo 16. Kamsisa kawjanx mä importante arunakaw utji. Hechos capítulo 16, versículo 23, ukat nayraqataru castellan arunxa akham sasaw si. Y después que los hubieron herido de muchos azotes, los echaron en la cárcel, mandando al carcelero que los guardase con diligencia, el cual, recibido este mandamiento, los metió en la cárcel de más adentro, y les apretó los pies en el cepo. Verso 25. Mas a medianoche, orando Pablo y Silas, cantaban himnos a Dios, y los que estaban presos los oían. Entonces fue hecho de repente un gran terremoto, de tal manera que los cimientos de la cárcel se movían, y luego todas las puertas se abrieron, y las prisiones de todos se soltaron. Kunja kusisiñas. Nusparkañaxaya. Diosax bendispanaya. Ukhamax, a ver, mä q'uchu, mä q'uchu Diosaru q'ust'awañäni. Mä grabación tuqi. A ver, jilata técnico, uskt'awaya mä alabanza. Ukatwa juk'ampi aka textonakatxa parlt'asiskañäni, q'uchuñ puntut parlt'asisktan aka alwatanxa. Diosar yupaychañxata. Gloria a Dios. Khuyapayasiri qullan suma Cristo, munasiñamax wiñay samarañaw almaxataki. Chhaqtat uñjasinwa, nayar qhispiyista munasiñam tuqi, kusisiñ churañataki. Khuyapayasiri qullan suma Awki, munasiñamaxa sinti jach'awa. Chhaqtat uñjasinwa, nayar qhispiyista, wiñay kusisiña churañataki. Khuyapayasiri jach'a Dios Awki, uñisirixarus khuyapt'ayamay. Inamayakiwa jaqixarusi, janiw chuymaxarus usuykituti. Uñisirinakas utjapiniwtanay, juman thakhimansa, kawki chiqansa. Ukampis nayaxa kusisitapiniw, taqi chuymaxampi jumar arkama. Khuyapayasiri jach'a Dios Awki, uñisirixarus khuyapt'ayamay. Inamayakiwa jaqis arusi, janiw chuymaxarus usuykituti. Aka pachanxa familianakas armasirikiwa, uñisirinakas jan wali arunakampiw jisk'achjawayistu, Diosan thakhipansa kawki chiqansa. Munat jilata kullaka, janiw ukanak layku mayjt'asimti. Niyaw taqi ukanakax tukusiwayxani, kusisip chuymampiya Diosaru arkapxañäni, jan ch'am jiwjtayasisa. Familianakaxas armapxitutatay, juma sapakiwa uywthapt'asxista. Waljanirakiwa nayar k'umipxitu, kunats axsaraxa qhispiyatatwa. Khuyapayasiri jach'a Dios Awki, uñisirixarus khuyapt'ayamay. Inamayakiwa jaqis arusi, janiw chuymaxarus usuykituti, janiw chuymaxarus usuykituti. Gloria a Dios, kunja kusisiñasa, uka suma yupaychäwix, khuyapayasiri qullan suma Awki. Jisa, Diosakipuniwa, suma khuyapayasiri qullan Awkix. Jupax janiw ratuk colerasirïkiti. Jupax más bien ratukiw khuyapt'ayasiñataki. Ratukiw jupax jiwasanakaru arxatañataki. Munat jila, munat kullaka, Diosax jumarux aka alwatanx bendispan. Jumaxa aka qullan arunaka ist'ta. Kunapachatix jumax ist'äta respetompi, ist'arakïta pacienciampi, almamax bendecitaniwa, almamax ch'amañcht'ataniwa. Ukhamax aka alwatanx parlt'asisktanwa Diosar q'uchuñ tuqita. Q'uchuñ tuqitwa parlt'asisktanxa. Diosar q'uchuñaxa necesariopuniwa. Taqiniw Diosarux yupaychapxi. Qutanakasa, qullunakasa, phaxsisa, intisa, warawarasa, jamach'inakasa, taqipuniw Diosarux yupaychix. Jaqikiw urasax armastan. Kunjamatix liyt'astanx Colosenses libronxa, ajayun wali suma inspirat, ajayun jawt'at q'uchunakampiwa Diosarux yupaychañ wakisi. Janiw cualquier canto q'uchuw sasa, janiw kuna mundo musicanak, mundo thuquñanak, ukar uñtat q'uchunakampis, melodianakampis, jan ukax espiritual q'uchunakampi wakisi Diosarux yupaychañ. Kunjamatix liyt'awaytanxa aka Hechos capítulo 16 ukanxa. Mä uruwa Pablo y Silas jupanakax Diosan arunakapa arsupxi Jesucristota. Kunjams Jesucristox jiwawayi, kunatakis jiwi. Jesucristox jiwataynawa taqi jucharar jaqinakaxa qhispiyatañapataki. Jesucristow jucha manu pagawayatayna cruzana. Wilap wawartasitayna juchanaka q'umachatañataki. Ukawa mä suma yatiyäwix evangelio. Ukwa Pablo y Silas jupanakax, uka qallta creyentenakax predicapxan, yatiyapxan taqiniru, jach'aru, jisk'aru, aun autoridades, reyenakaru jupanakax parlapxana Jesucristota. Jesucristox jiwatanak taypit jaktxatapa, jichhax jupax jakaskatapa. Qullan ajayur uñtat jakaskatapa, markap taypin wawanakapan chuymapana. Ukampis, uka tiempo, iglesias denominacionales, uka tiempo judionaka, janiw jupanakax creyipkänti que Jesucristox jutatap, ukatsti jaktatap jiwatanak taypit. Ukatwa jupanakax katuntapxana Pablompir, Silasampiru, ukatsti carcelaruwa wali suma segur lugaraki, cárcel manqha k'uchkataruw jupanakaruxa llawintawayapxi. Amparat kayutsti, ukax mä herramienta utjana uka tiempoxa, cepo sutini castellanonxa, ukax amparanakaru achxatayaña, kayunakaru yasta achxatayaña. Jan kayux unxtañapataki, ni amparas unxtañapataki. Jay ukhamaw jupanakax cárcel manqhana. Yasta wali sum llawintatäna. Kayunakapas jan unxtkiri, amparanakapas jan unxtkiri, wali suma. Yasta carceleronakax Pablompin Silasampirux carcelar llawintawayapxäna. Jesucristot parlatapat, evangelio qhanañchatapat, uka tiempo mensaje parlapxatapat. Kunja ukax llakisiñas. Ukampisa, Pablompi Silasampixa, yasta niyawa chika arumäxäna. Uka chika arumarjamaw jupanakax Diosat mayt'asipxi. Cárcel manqhana. Uka carcelan llawintat jupanakaxa oración lurapxi. Oración lurt'asisinsti jupanakaxa yasta q'ucht'añwa qalltapxi, Diosaruw q'ucht'apxi, yupaychapxi. Porque lakanakapax janiw Yuphantatäkänti, amparanakawa yasta jan aytkiri, kayunakawa jan aytkiri, uka cepo herramientampi yasta jupanakax wali suma katxatayatäna kayunakap amparanakapa. Pero más bien lakanakapasti librïskänwa. Ukat jupanakaxa chika arumäxipansti cárcel manqhana. Jupanakax Diosar q'uchuntapxi. Uka suma ajayun jawt'at q'uchunaka. Akanxa siwa Diosan arupaxa: Mas a medianoche, orando Pablo y Silas, cantaban himnos. Himnos a Dios. ¿Ve? Oh, kunja kusisiñas. Jupanakax ukham carcelankasins yast Diosar yupaychapxi carcelatpach. Taqi khitinakatix carcelanx presopxäna. Walja presonakaw ukankänxa carcelt'atarkïnxa. Mientras Pablo y Silas jupanakax q'ucht'apxänxa, Diosan arupax akanx siwa, taqi uka carcelanki presonakawa ist'apxäna Pablompi Silasampi q'ucht'asipkatapa. Janiw jupanaka p'inqasipkänti Diosar q'uchuña. Munat jila, munat kullaka, janipuni jumax p'inqasiñamäkit Diosar q'uchuñaxa. Jumax q'uchuñamaw kusisita. Por cuanto Diosax jumar qhispïtam. Diosax jumar perdontam juchanakama. Aka glorioso evangelio, wiñay jakañ aru, Diosax jumar luqtam. Jumatakix Diosax wakichaski mä machaq cuerpo. Diosax jumarux churtam wiñay jakaña. Diosax jumarux bendistam ajayuna janchina. Entonces wakisiw juparuxa q'uchuñasa, yupaychañasa, yuspagarañasa, jach'a luratanakapatxa. Janiw p'inqasañasäkit q'uchuñxa. Pablompi Silasampix janiw p'inqaskänti. Janiw jupanakax cárcel manqhanx yascha carcelt'atarakïtan sasa sasax amukt'asipkänti. Jupanakax como creyentes Diosaruwa carcelanx q'uchuntapxän wali jach'ata. Taqi carcelankirinakaw ist'apxänx q'uchutapxa. Y mientras jupanakax q'ucht'apxänxa, oh, de repentekiw siwa, carcelax yasta, uka jach'a carcelax unxtäna. Yasta juk'at juk'at unxtawayäna. Cimientotpachaw unxtänxa. Ukham siw akanxa: Entonces fue hecho de repente un gran terremoto. Mä jach'a terremoto. Uka lugarpachaw q'al khatattänxa. Carcelas khatatin cimientotpach. Y kawkiri cepo sata kayunakapat amparanakapat katuntkanxa, inas ukarux candadomp llawintatächina, ukanaksa justupakiwa t'aqartxänxa. Justupakiw uka cadenaks jalarxänxa. Cárcel punkunakas, candadonakas justupakiw liwirtawayxänxa, punkunakas llawirtxänxa. Kunalaykutix Diosawa wawanakapan q'ucht'atapa ist'äna, y Diosaw saraqanïna wawanakaparu uka presot, uka carcelat qhispiyañataki. Ukham ch'amaniw, ukham taqi ch'amaniw alaxpach Dios Awkixa. Kunapachatix wawanakapax jupar q'ucht'apxi, yasta uraqiw khatati. Cárcel punkunakaw llawirti. Presonakan carcelan uchatäkix ukanakan amparapat kayunakapat cadenanakas t'aqarti. Oh, kunja, kunja ukax nusparkañäns. Ukatxa siwa, todas las puertas se abrieron. Taqi cárcel punkunakaw llawirtxi. Kunja ukax nusparkayas. Jumatix q'ucht'asmax taqi chuymamampi. Jumatix Diosar yupaychasmax. Maski utamans, mä culto familiar ukans. Jan ukax tabernáculo mä iglesians, Diosan utapan sumax yupaychasma. Jan ukax kawkha callens predickasin Diosan arunakap jumax q'ust'asmax. Uka suma espiritual q'uchunak. Algo pasaspa. Tal vez uraqix khatatispa. Tal vez jucharar jaqinakas qunqurit kayun killt'asispa, Diosar makhataspa, katuqaspa Jesucristor chuymapar qhispiyiripata. Kunja ukax kusisiñas. Diosar q'uchuña. Kunapachatix wawanakapax q'ust'apxi. Uraqis khatati, carcelanakas khatati, cimientotpach punkunakas llavirti, cadenanakas t'aqarti. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Jumatix chiqpach espiritual q'uchumpi chuymatpach Diosarux q'uchütax, usunakamas qullatäsmaw. Llakinakamas yasta kusisiñaruw kutikiptaspa. Yant'atästas, uka yant'anakas yasta atipjatapunïspaw. Inas supayax jumar ñach'antañ munsta, kunayman vicionakampi, pero sitix jumax Diosar yupaychasma, solamente q'ust'asma chuymatpach taqi chuymampi espiritual q'uchunaka. O Diosax jumarux yanapt'apuniriktamwa taqi uka vicionakaru atipt'aña. Gloria al Señor. Jumatix Diosar chuymatpach q'ust'asmax, uka suma antiguo q'uchunakampi supayax khatatispaw. Jumax atipt'iripunïsmaw Señor Jesucristompi. Gloria a Dios. Kunapachatixa enemigox urasax muyuntist uksat aksat mä manq'at awtjat leonar uñtata. Pero jan llakisimti, jila kullaka. Jesucristo supayarux atipxi, enemigorux cruzan p'iqipat taqxati. Supayax atipjatawa. Ukatwa wakisi Diosarux q'uchuñasa, yuspagarañasa. Porque jupawa atipt'ir Diosax. Jesucristo juma lanti atipjawayi. Ukat jiwasaxa atipt'arakiñäni. Kunapachatixa Antiguo Testamentona Moisés tiempona Israel markax Egipto uraqin esclavizatäna. Adobenaka, ladrillonaka lurayatäna. Jach'a obelisconaka sayt'ayapxäna. Jach'a monumentonak jupanakax khitsupxäna, liq'supxäna qalanakata. Asut'iskama Diosan markapax. Pero mä uruw jupanakax katuqapxi Cristoru, Diosaru, mä profeta tuqi. Uka profetasti Moisés sutinïnwa. Diosasti Moisesampi isthapitaw visiti markaparu. Ukat yasta Egiptonakarux asut'ranti 10 kasta kunayman asut'i jach'a plaganakampi, sustjaskaya plaganakampi, nina chhijchhinakampi, chhichhirankjanakampi, t'isku t'iskunakampi, yasta umas wilaruw tuku. Ukhamaw yasta Diosax markaparux qhispiyani. Ukatxa todavía markapax mistanxasinxa mä jach'a lamar quta, Mar Rojo satawa, ukawjaruwa purintanipxi. Y Diosaxa jach'a munañap tuqi uka qutsa wañaruw tukuyi, mä jach'a avenidaruw tukuyi, chika quta, chiqa lamar quta wañaruw tukuyi. Jay ukaranaw Israel markax yasta makhatkatti, ukasti Canaán uraq tuqiru, kawkhantix lichis misk'is achki uka lugarar viajisa. Egiptonakax enemigox arkantanirakiw qhipata, caballerixata, yasta wali jach'a lanzanakapampi israelitanakar jiwarayañataki. Pero kunapachatix qutar mantanxix ukkhawa qutax Diosan munañap tuqi wasitat quta tukuwayxi. Ukat uka egipcio caballería ejércitonakax q'al jiwarawayi, caballonakapas, carronakapasa, uka suma armanakapasa q'al tukusiwayi uka umana, uka lamar qutan q'al watjantata. Yasta ukapachaw Israel markax khuykatäxanxa jikxatasi. Salvo, qhispiyata. Uk uñjasinwa. Uka tiempo santa warminakax q'uchuntapxi Diosaru. Mire, Éxodo capítulo 15, versículo 20, ukanx siwa: Y María la profetisa, hermana de Aarón, tomó un pandero en su mano, y todas las mujeres salieron en pos de ella con panderos y danzas. Y María les respondía: Cantad a Jehová, porque en extremo se ha engrandecido, echando en la mar al caballo y al que en él subía. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Oh, kunapachatix enemigox atipjata. Kunapachatix enemigox q'ala yasta tukusiyata. Ukapachaw jupanakax wal Diosar yuspagarapxi, Diosar q'uchupxi. Kamsañs munistu jiwasanakar akax. Munata jila, janit jumax enemigoru atipt'kta. Jumax librextawa, Diosaw qhispixtam. Uka jucha caden jumax t'aqanukuwayxtawa. Carcelt'atayätaw, uka punkunaks q'al llawirawayxiwa. Khiti, Jesucristo, aka glorioso evangelio, aka qullan aru. Ukathaw wakisi jumax Diosarux yupaychañama. Aka warminakkham jumarux, jumax Diosarux jach'at q'ucht'añam taqi chuyma espiritual q'uchunakampi. Kunalaykutix Diosaw jumarux atipt'aytam. Usuñaru, jucha lurañaru, vicionakaru. Jan ukax janikich atipt'kta todavía. Jumax atipt'añamawa. Diosax jumar nayarux jistuwa, atipt'am, kunalaykutix nayaw atipt'atxa. Jisa, Jesucristompi jiwasaxa atipt'irïtanxa taqi jan walinakaru. Ukatwa jiwasax q'ucht'astan, ukatwa Diosarux yupaychtan, servicionakans, aun kawkha chiqans amthapistan Cristot. Arunakapat ukkhax chuymax ch'allxtistu, Diosar yupaychawaytan. Kunja kusiñas ukhamaxa, Diosar yupaychañaxa. Diosay ukhamax bendispan jila kullaka, uranakax ratukirakiw sari, jichhürux utjistu mä reunión, mä tantachäwi, Diosan negociopana, Diosan yänakapat parlt'asiñataki juk'ampi, kawkirikitix Diosana arunakapaxa, uka profundo arunak uñjataña, yatikipaña, ukhamat todavía Diosan markaparu uka suma bendicionanak luqtañataki. Ukanakatakiw aka reunionakax ukhamaxa, Diosax bendispanay munat jila, munat kullaka, jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampiki sasaw saniwayapxsma, ukhamaw aka alwatanxa, aka q'uchuñ puntot mä juk'a parlasiwaytan, jutiri programanakanxa, Diosawa wakicharakini, kuna tuqinakatxay Diosax wakicharakchini, porque Diosan arunakapanxa, o waranqa, waranqa bendicionanakaw utji, jan tukuskiri, jalsu phuch'ur uñtataw Diosan arunakapax. Diosax aka tiempona, todavía uka imantata misterio arunakapa qhanañchistu mä profeta tuqi, ukhamaxa jilarkiripuniw Diosan bendicionanakapax utjaski. Mientras tiempox utjanixa, mientras Diosax akan churaskistanixa, compartiskañaniw jutirinakana. Diosay bendispan ukhamaxa, Diosampikiya, jilanaka kullakanaka, jutiri programkama. Diosampiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.